Hola, buen día a todos. Vamos a hablar un poco sobre el bruxismo. El bruxismo es una patología del sistema masticatorio que consiste en apretar o rechinar inconscientemente los dientes. La toxina botulínica es una proteína que se encarga de detener las contracciones o los espasmos a nivel de los músculos, y en el caso del bruxismo se va a aplicar a nivel de los músculos maseteros y temporales, que son los que nos van a generar mayor grado de contracción en el paciente cuando bruxa. Con la aplicación de la toxina botulínica vamos a mejorar el cansancio de los músculos faciales, el dolor de los dientes, los dolores de cabeza a nivel del cuello, y adicionalmente podemos a nivel estético disminuir el tamaño de los músculos maseteros, porque pues esto hace que la cara en ocasiones se vea un poco más ancha o cuadrada. Los candidatos para la colocación de toxina botulínica son los pacientes que presenten sintomatología asociada al bruxismo, por ejemplo, cansancio muscular al despertar, desgaste dental, dolor de cabeza o dolor de oído. También, como lo dije anteriormente, pueden ser candidatos los pacientes que quieran perfilar el tercio inferior de su rostro. Hay dos tipos de formas de realizar la valoración. Una es la cita presencial, en la cual se examina clínicamente al paciente, que es algo muy importante para poder diagnosticar el bruxismo, ya que se realiza una palpación de los músculos faciales y se realiza o se revisa clínicamente la cavidad oral para evaluar si hay desgaste a nivel dental. También, si es el caso, se piden exámenes radiográficos y se determina cuál va a ser el tratamiento a seguir. Se le explican al paciente las opciones de tratamiento y se da un presupuesto aproximado. También podemos realizar una entrevista virtual. Para esta entrevista previamente se solicitan fotografías de los dientes del paciente, del maxilar superior, del maxilar inferior, con boca abierta, con boca cerrada, y se solicita una radiografía panorámica. Con esta información se puede dar un diagnóstico aproximado, un plan de tratamiento y un presupuesto tentativo. En conclusión, manejar el bruxismo es muy importante porque de esta manera vamos a disminuir el riesgo de daño a nivel de la articulación temporomandibular y adicionalmente disminuimos o eliminamos la sintomatología dolorosa asociada al apretamiento dental. Esto es muy importante para la salud oral del paciente. Bueno, espero haber podido aclarar algunas de las dudas con respecto a este tema, que es muy importante para la salud del sistema masticatorio. Si tienen algunas dudas adicionales, por favor escríbanme a info@plasticacolombia.com, vayan al link y pueden pedir una cita, o pueden llamar y pedir una cita conmigo al 316-522-6537. Les recuerdo nuestra nueva cuenta de Instagram, Plástica Colombia _. Gracias y un feliz día.